Hello ripengrang, da·alba anga mingsa golpoko angni channel-ona ra·baenga, na·simang knapachina kan·dike mol·molaniko dakatenga. Ia golpode indake ong·a. Song damsao pante saksa robol kal·na sanggipa dongachimna, aro ua pante bilongen robol kal·na gita changana. Songanti nokantichi re·jengjengi bera pinal re·e kal·gipa ong·ana. Aro bini changani giminan kal·a changantian nigiparang, nono bi·sa pante dakgiparang bilongen chrik ga·bokaniko dakrongana. Aro chrik ga·bokaniko dakani somoio bilongen bil ding·chae biara gol chipna gita krengana aro kal·a changantian biara gol chipgija donjana. Ua panteko bilongen mingsingana. Da·ode uni kal·na changani gimin, mingsingani gimin, nomil saksa song damsani una mikchahana. Aro nomilni mikchani gimin ua panteba namnikpaahana. Indake adita bilsirangni ja·mano bisong mikcha ka·saani ja·mano ra·a dongahana, kimahana. Ra·a dongani ja·mano attamsao changsatai uamangni ra·a dongani ja·mano robol kal·ani sokbataihana, uni gimin attamsao ua robol kal·ani gimin chanchiengana. Changsatai ian pakba anga kamaina gita chance on·ajok. Re·roroe kal·e tangka man·ajok ine biara chanchiahana. Da·ode indake bini tusi mitingo biara bilongen jumangchi robol kal·manahana. Da·ode robol kal·engana, kal·engana, bini jikgipaba biko ra·kujana jumangchide. Jikgipa kusi ong·e bilongen a·bokatengana, haida napjole, napjole dakatenggen, mitamde opposition-na chakgiparangde ja·gonggniba inatenggen. Da·ode uni gimin biara gol sambachina ra·angahana, ra·angahana. Jensalo bil cha·sue bia robolko shoot ka·pretatahana. Robolko shoot ka·pretatoa mikgittalode jikgipani ki·sangtikosa biara tongpretatana, tongdoatahana. An·tangtan ka·dingna gita skanggipa golpoko agana. An·ching janggi tangani basako mikgittalo jeko dake janggi tanga aro jena interest ong·a, jumangchiba an·ching mikronga, jumangchiba an·ching iakon dakmana, an·chingni janggi tangani somairango. Ia golpode iano indaken bon·ani ong·aijok. Iani moral lesson-kode dongja gita nika anga. Indiba mande janggi tanganio jekon mikgittalo dakna gita interest ong·a, jumangchiba indakgiparangko dakmana aro mikronga. Iarangsan da·alni video-de. Nisoenggipa sakantikon mitela. Video-ko namniko ong·ode like aro subscribe ka·e donangpachina ripengrang. Iakai sakantikon mitela. Bye bye.